Amen. Marede mahita sian dukwede nomor 654 ayat sada sahat tolu. Rap jongjong mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, idama, au, apalah usah diri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluaku nasida songon pangalului ni parmahan di punguan naganupari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana suang songoni au mangulului biru-biruku sogot. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogono suatu dosan. Naso marmula naso marujung. Di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Leonommu hasesaan ni dosa. Hati goran dot hangoluan saleleng nileleng na dihami. Asi maroham. Lehom mediami. Saya sungguli jala togu-togu hami marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupion syakko. Moloro pangujunan tu hami. Saya pahot marohanami. Asa tung porsea hami dihatam dohot di bagabagam. Asa jupak kami hasonangan saleleng ni lelengna. Marhite-hite anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tatangihon ma patik ni debata ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapommu dona torasmu asa martuaho jalaleleng mangulu di tano nanilehon ni jahoba debatam diho dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta midana torasta dot mida akarajatta ro di aka na tua-tua dang jadi para otar rimas nasida ikon patuddo hita jala ikon holong rohatta tunasida sioloan jala si subuton do rohana ima sahatna rap mahita mangidogugo sia tuata lau mangulahon nahobar tupatik nei ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tupatik nei. Amin. Mari demahita. Rap jongjong mahita. Totopo tima dosata nagorangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo na suatu dosan si topa nasa na adong paruhum na tigor jalana manguhumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami naroai nang sian pakaton nami nasoture ro di pangulun nami dihisap-isap ni rohanami natamasi tutu dohon ahum hami alani dosa nami i alai natar sol bagi dohami nuaing alani i
Asima roham dihami ali debatanami pardinggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami salhutna jala suruh matod di perbedia tu roha nami be asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe saat hami Tuhan uluan nasora sudah na pinar bagabagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringotu hasesani dosata. Satok kidohu tadi koko. Alai papungu-pungoku maho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabuni hon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite denggan bahasa saleleng-lelengna asiakku doho ninna jahoba si paluaho. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari demahita. Tabege mahatan di debata turpuk niari mingguon imanatar surat sian Markus 4 ayat 35 sahatu 40 sada laos tajahama mar soring-soring. Jadi laos dinasadari dung bot ari di dogma tunasida beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palau nasida manatoroti di jakong maibana songoni tu bagasa parawi jala adong dope aka parau asing udur dohot nasida. Dungi masa mahaba-haba nagogo situtu. Jadi disapakkon ma aka galubangi tu bagasan parawi maradu digohi parawi. Namodong do anggo ibana di atas alam mulu sada tartukon budi-budi ni parawi gabe disuguli nasida nama ibana di dogma tu ibana
Ale guru dan disari hon roham hitamago jadi hehe maibana konaha tama alugui di bahen di dogma tu tawi sipma so jadi soma alugui jala menak situtuma las idokma nangku sinasida puasa somoni dia rohamuna dia do bahen selada hapusiawan bihanu rap tajahama ayat 40 sada. Jadi hata hutan situtu manasida jala masih padohan ma halak dia doon guru dokna do HP alogoro ditawi ima saatna martua do akana tumanggihonatan ibata jala nau peopsa amin. Maret de mahita. Rap jongjong mahita.
taha tindak kon maha porsiatai songonahina tindak kon idongat tasa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan na tumopal langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imanan itu buon ni si Maria nagabe-gabean siatot di parbadia adorang sohabubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua turudung ditanom na mulak mangulu dari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamune debata Jahoba amanai pargogona suatu dosani disima ibana pai mamulak sugutu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditoddi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan yalak Kristen akan nabadia dohot dihasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora sudah amin. Hudul Maida Kur lansia
tabege matik ting ni huriatta di bagasan samingguan. Salam. Horas madida sasudina. Tabegay ma tikting duriatta di bugasan minggon. Nabar jolo. Guarni minggu. Guarni minggu ta sadero ima minggu paupaton dung trinitatis. Hasdul sadaon di bata do topik Jojo tu Jehovah dihagotan nasidai pasal men 107 ayat 1 paduahon permingguan variatif HKBP Mampang Parapatan pinaboton tu sudah ruas HKBP Mampang Parapatan selarium minggu tanggal 27 Juni 2024 pukul 10 pituip madenganan di gereja Hakemang Parapatan pautupon do permingguan variatif Robe mahita lastahara manak hilpasma akka dungatta maddo tisa patuluhon pilihan amplop gutilo do tahun eksklusif okumene 2024 sedari minggu tanggal 27 Juni 2024 tapasak ma pilihan amplop tu kebutuhan akka koloni huria nama pedumuan tu pesta gutilon do tahun eksklusif okumene tahun 2024 tapasak may ditikki masih jalangan ibarado ingananna labung ni pitu haruar papaton penyerahan hewan kurban sesuai dengan program kerja seksi kemasyarakatan tahun 2024 gereja kita HKBP Mampang Parapatan telah memberikan sumbangan hewan kurban sebanyak 4 ekor kambing untuk Kelurahan Duren 3 Kelurahan Bangka, warga RT 0 Sia dan warga RW 0 Sada. Kiranya penyerahan hewan kurban ini menjadi wujud berbagi kasih di tengah kemajemukan di sekitar lingkungan gereja. Palimahon, persembahan kasih. Tajalado silalon siat tolu orang NN marumakon pilar tanaman sebanyak 15 buah. Kamulateo ma silalon anggiak boy dipakai akka nama keperluan. Paonopon, pelantikan pengurus PGSMD dan PRD tahun 2024-2026. Pada hari ini Minggu 23 Juni 2024 pukul 17 WIB di HKP Suprapto akan dilaksanakan ibadah pelantikan pengurus Persekutuan Guru Sekolah Minggu Distrik PGSMD dan Persekutuan Remaja Distrik PRD periode 2024-2026. Adapun perwakilan HKBP Mang Parapatan yang terpilih menjadi pengurus antara lain 1. Farle Morgan Massa Silalai, Koordinator Multimedia PRD. 2. Kordias Agung Padapota Sinaga, Anggota Multimedia PRD. 3. Irsan Donald Butar-Butar, Pendamping Multimedia PRD. 4. Nyonya Charles Sintua Tapu Bolon Olivia Syahan, anggota koordinator Jakarta Selatan PGSMD. Dibertukan bagi nama-nama yang terpilih untuk dapat mengikuti ibadah pelantikan. Papituhon, jawab ibadah tengah minggu. Beritahukan bagi warga jemaat HKBP Mang Parapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mang Parapatan yang terlampir dalam warta. Pawaluhon, Partayangan Wek. Dari Selasa tanggal 25 Juni 2024 memuka pukul 10 siang Tolwib Batu Paudo Partayangan Wek di Wek 2 keluarga Nyonya Siregar Lince Boru Samosir, alamat Jalan Mamparapata 15 nomor 10 itu Mampang Jakarta Selatan. Wek 4 keluarga M Silitonga Buru Tobing Marenganan di GSG. Rakmaita Madohoti Partangani Starusma Ruas Wek 2 Wek 4. Pasiahon, penjemaatan program HKP tingkat warga jemaat.
dalam rangka penjematan program HKBP hingga ke tingkat warta jemaat, maka bahan diskusi pada pertanyaan WEK selama 2 minggu ke depan dimulai dari Minggu 16 Juni 2024 akan diambil dari buku panduan jubileum 105 tahun Jending HKBP yang akan disebarkan melalui grup WEK dalam bentuk PDF oleh Sintua WEK. Dimohon kesediaan semua jemaat HKBP Mampang Perapatan untuk membaca buku panduan tersebut terlebih dahulu sebelum pertanyaan WEK dilaksanakan. Pasal Pluon, pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Pinaboton turuas ni HKBP Mampang Perapatan nunga dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Turuas naing mendaftar gawe peserta asal mengisi formulir yang membawa fotokopi surat terdidi, akta lahir, jala di pasakma tusituawek, tusituawek nabe paling lambat hari Minggu tanggal 14 Juli 2024 dan di hari Minggu 21 Juli 2024 dung sidung parmingguan pukul sia 30. Maringanan di konsistori naik patu paudo pertemuan calon perguruan Malua tahun ajaran 2024-2025 Rabdok Natoras Dohot Pangajar. 10 sada kegiatan panitia gotilon do tahun okumene inklusif dalam rangka mendukung pesta gotilon dan tahun okumene inklusif akan diadakan kegiatan dan penggalangan dana antara lain 11.1 pendataan dan seminar UMKM HKBP Mampang Perapatan. Dalam rangka pengembangan UMKM di HKBP Mampang Perapatan, panitia gotilon dan tahun ekumene inklusif mengadakan pendataan pelaku UMKM bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan melalui link dan juga mengadakan seminar pendampingan UMKM oleh suku dinas PP UKM wilayah Jakarta Selatan. Kegiatan ini bertujuan untuk membantu pelaku UMKM yang menghadapi kesulitan dalam perizinan dan juga bagi peminat UMKM yang ingin memulai usaha. Diharapkan partisipasi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan. Diharapkan partisipasi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan. Kesempatan ini dibuka bagi jemaat dari HKBP dan gereja. Jakwa pelaksanaan bajar bisa kita baca dalam warta. 12 acara pangapulion. Sedarion Minggu tanggal 27 Juni 2024 duksidu parmingguan pukul sia 30 di Batu Bado pangapulion senhuria ti keluarga asi mangucong boru siagian maringanan di gereja di gedung gereja alani yang hidup matu hita asde Romado Tisa 10 ruas Namar Said kaboma ibaga setanyakta akaros Namar Said hatan ibata pasak madalam mutu Jahoba jalapos ibana asebana poterehon Psalmis 37 ayat 5 saplobat nomor ulang tahun parahalado dot ruas pasato salah ulang tahun turuas ni uriatta ulang tahun di Bogasa Saminggon dok hatani bata eta bandido diho gajang ni ari-ari dot tahun ningulum dot dame udah tolu ayat 2 sap 5 na ulang tahun pardongan Saripeon parhalado dot ruas pasaton selang ulang tahun par Saripeon terus ni uriatta ulang tahun di Bogasa Minggon dok hatani bata alai digijang ni salutnai ima haholongon ni rohani ni rohai ai ido rauk ni nasa haripason Kolose 3 ayat 14 parhepengon akapelean hamulateon dok nasi nasunati tingon boy mataida diarotas nadong ditawi soni masa nitikting bugasan Minggon tuat tama masuk-masuk. Kor ina parari Kamis.
Tapa punguma peleata 1A do sadabe uhut marede. Damini debata na sumurung sian salahut na roha.
Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom horas madihita. Mulia ma di Tuhan alahi pas dohamu hubering sudi di son. Alahu parrohahon hamok kamanginang adong do distin silatai di guriton guarnami yang salah tong molo pinatadahom muse asa molo jumpa hita haduan pitor boy sakan akapakatay. Hami padita Roy Andri hasudungan Siregar inata boru manulang natua-tuay boru sialagan sian Pasar Baru Kecamatan Litong Nihuta Kabupaten Hubak Kasudutan Provinsi Sumatera Utara NKRI. Hamin waing makubasi di pagaran ni Resort Mampang Prapatan ima di Hagabipi MT Haryono. Adorang sumakubasi hami di MT Haryono, hami makubasi di Hagabipi Galilea Raja Ampat Resort Papua Barat Distrik 17 Indonesia bagian timur. Songoni majo partinada dihita alamanaringo tilauk nama hita idom bahena utaringot to saudi taringot tu Raja Ampati ala turpuk ta sadarion taringot tu laut. Hamo kadamang dohot day nang hatani di bata na ditotopan gebe jamita di perminggot da di bagasan sadarion ima na tersurat di Pesalmen bidu 107 mamuka may siyan ayat 20 tolhas may sahatu ayat 32. Pesalmen 107 ayat 20 sahatro di ayat 32 sonon maridok hata natakas ma tapay hutihut. Akka natuat marparau tu laut akka namarbunyaga tu akka laut bulun. Di ida nasida ma akka jadi-jadian di Jehovah dohot halongangan akan nabinahin na di bagasan lung. Dungi makuling maibana jadi hihi mahaba-haba gebelam tibo ma akka galubang nay. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuhat nasida tu akka lung. Malala maruha nasida di bahin hinamako. Moror do akka nasida jala lalo-lalosongon permabuk. Jala terboduk do sudi habisuhon nasida. Dungi jauh-jauh manasida tu Jehovah di hagugoton nasidei. Jadi di parwar ibana nasida sian hasosahan nasidei. Di pasohot ma haba-habai gabi mardemak. Soma dohot akka galubang nasidei. Jadi marlas ni roha manasida ala naung so akai. Dungi ditogihon ibana manasida tumuara lomon ni rohan nasida. Ikon pujion nasida ma Jehovah ala niasi ni rohana. Dohot halongangan akan nabinahin na itu zolma manusia. Jala pati bulon nasida ibana. Di bagasan luhutan di bangsoy. Jala pujion nasida ibana di luhutan ni akka situa. Ido ianggo sahatna. Hawa kadamang dohot day nang nanihakolongan ala sanga dohami makubasi di Raja Ampat 4 tahun 6 bulan liling na. Macay torop do jala gudang akka sarito na binigi taringot tu akka dongata na rosyen bo napasugit na rumardalani tusan. Adong sahala ama ala dibering goberni Raja Ampaton uli ba puang piani mo onin na ujung na dipangidohon amatay matu helana amakela odo piaw hea mangidu tuhamu sadok ala odo piaw mangidu tuhamu amakela ikot Allahmu do Allah amang si matua ninna ahama pangidu amunay hubereng uli Raja Ampaton asa buah jauh tu si jomardelani naing jauh marpu tu di si di duluki inna Allah amang si matua watur piano partikian ala adong dongan nasida motoris di Raja Ampat dihubungi hira-hira molosono perdalan tuson saja masih paradion pitor didokon motoris ni agampang itu lae inna nyan hala iodo ali marlain nasida
Gampang itu lah holan persigaret tu pe ninna balas motor hani amat tahun muradu HP ninna. Dengan setelan yakin berhak manasida tu Raja Ampat ala didokon luati waisai dipikir nasida jonok do anong sian waisai ingana destinasi wisatai dukoni merputu manasida selesai. Ternyata ikon 2,5 jam manasida ikon merparau. Sajum nasida merdalan pasong nataburu betong setelan yakin sahuta-huta wah maparhuta-huta. Dukon memulus sajum masuk malau dalam lepas dukon itibu matung galubangi dung naik galubangi di bereng helanon motoris ne sambil meresiul-siul motoris inna posorhana angaso malberet tiba ni mamulus lauton inna dukoni lem naik musik galubangon motoris ne pedang bersiul-siul be nawana manuangin na di bereng ibana si matuanay ngatigang pardopahan na. Ato biyon. Ay saripi hami di sulu din na. Dukoni mo si lamasok maeki tu sulu na sidi. Dukoni tordok ni bana. Putar. Ngayon na sida. Ujung na sudah manasida nanang tupian ni moon bahwa serita taring tugalubang marupani sa hatu bona pasugit. Sa sitong nahamak kamanginang dia no balga tujuan ni rumanang galubangi. Molota parroahon nakaning adong distensi latay taringo to oy kumene hirasulu do di atas ni galubangi. Sekarang pertanyaannya adalah apakah gelombangnya yang menjadi persoalan utama ataukah tujuan yang lebih penting? A man without ambition same like a bird without wings. Molojol madangarong tujuan ningulu na sarupa do pidong na sarok kabong na. Sa nang tibo iba na nang tibo, wapar tibo na. Jala adong bedo kamangin ang tujuan taubahin na dito pa di bata. Hitoon ganun marasada-sada. Molotabering pinasida humurang malanggali pamatang na adong do tujuan ni dito pa di bata. Mungkin pemain musik kenal Fanny Crosby. Fanny Crosby dulunya lahir bukan buta, tetapi terjadi malpraktik loh. Nadong do acik di simalolong ne lau iba na marubat tu dokter. Ternyata terjadi malpraktik. Dukoni gabi mapitung ibana. Dan saudara tahu itu penderitaan besar. Dan bu iba na mamereng be. Dukko subui iba na mamereng. Ternyata dia tidak berhenti di sana. Malahan dia menciptakan banyak lagu yang begitu indah jala tapake dui di kidung jemaata. Salah satunya mampirlah dengar doaku. Napaduahon, aku milikmu, Yesus Tuhanku. Dia tuliskan itu ketika dia buta. Dan saudara tahu, pendeta Bigman Sirait dalam khotbahnya, dia pernah berkata seperti ini. Uju diwawancarai Fanny Crosby, isukut ibana, au sugari ito, mulak museho mangulu haduan, tut portibion, ahama pangidua musyad di batahanin na. Dia lusi ibana, molo tumboy niyan pangidua kututuhani, tubu maaw pitu. Hidu hapor siya. So itong taripo hamak kamanginang nung hebat tita na manguluhon mulubo ito pahita mamere. Na di hepata, gudang disi, nasubuy marnida duho sikop. Alay dam gabi mapitong mata ni rohana sida. Alay nuwaingon nakamanginang. Takas duhita marnida, alay pola seto ida. Takas duhita marbinigi, alay pola subinigi may. Seorang pengkhotbah tersohor yang pernah ada dan dia sudah meninggal, Zakarias Rafi pernah berkata, belakangan ini zaman sekarang ini orang melihat, orang mendengar dengan mata dan berpikir dengan perasaan. Dapat rohamu darunai. Sekarang orang mendengar dengan mata dan berpikir dengan perasaan. Idu ubahin na molo tapay hutihu aka Facebook ni natorok di bagasan partikianon. Itu bukan pemikiran, itu perasaan. Bapa yang membahas perasaan. Tetapi jika ia ingin memikirkan sesuatu hal, maka bisa pembuktian. Ay nga gudang bihitaon nuaing aka manginang bapir. On nuaing trupuk taon perbuniagaon. Iko mamulus laut na sida. Saudara tahu tentang sejarah. Barang siapa bisa memegang lautan, mereka adalah orang yang paling hebat loh. Nanoy perang pesawat. Jala mula adong padita merasa ibana merhasurungan, dang adong dia dupi martibaku si Paulus.
Ay si Paulus pigat kilometer ibana ro. Marbarita na uli. Ayon hulat tutu sa dadalan ala ni ulang tahun ni dekai repot kita kan. Ali tutu sa desa repot kita. Anggo si Paulus itutu sa adong pedalan na asing hindi ban. Di dalan yon, ipenjara ibana adong pedalan na asing asa sa marjamita. Manurat. Mungkin saudara ada dokter tetapi tidak perlu harus jadi sintua supaya saudara ambil bagian dalam pelayanan. Kitab Lukas, Kisah Para Rasul itu bukan dituliskan oleh murid Yesus loh. Lukas dan Kisah Para Rasul itu dituliskan oleh seorang dokter yang terus mendampingi Paulus dalam pelayanannya. Dokter. Jalan marhasurungan may bana. Hamok kadamang dohok dainang. Molo taparrohahon na kaning diturpuk taon, dang apala galubang nay niyan neko si barita honoton. Molo si hutaringot to hamusongonon. Ay molo galubang neng tupianimo, 7 meter na la suarong biang mo ulutusan. 7 meter inda ay ulutus ito nami Toka inna kan. Holam madabu pesawat terbang, yakid daw aka inang namatuon, do amang namatuon, natutuat taon. Adong do na sinamadokon, pokok na molaw hita po tumapasugi so tumar pesawat inna. Madabu nong inna. Ji pikiran na sida molo madabu sa pesawat marsugot dik ko madabu musiki. Pendeta Stephen Tong pernah berkata seperti ini dalam khotbahnya. Molo madabu nuaing pesawat sitiling, marsugot na sitiling mahamu, pasti umura ini bana. Ala mungkin marsugot dang sitiling bi madabu. Mungkin AirAsia. Hapi ala ni biar adang mo biyaw na ikonina. Ganti maskapai. Hapi ganti maskapai hamu la pesawat na pinakimuni mus madabu. Ujungnya suku kamu madebata, Tuhan, ganti maskapai doa. Hope, so marhaprosyaw ko tuaw. Marhaprosyaw ko tubusi-busi inna. Dan tu dibata. Hamo kadamang dohok dainam. Adong 22 halak hea diutus, ditongos si Musa lahu mengintay tanu Kanaan. 12 halak. 10 halak paturakon pabotohon bahasa pesimis madokon. Ay hola kubere kami di tanu Kanaani. Ayak ka na balga sudi disi. Raksasa inna. Bapak ko kamu madadong aku na di Israel. Halaki raksasa. Ami hera si haporma inna. Itu bahasa pesimis. Alay si Kaleb doho si Joshua madokon. Lamar si hoho doaw na yung namar Tuhani. Ido hapor siya. Beri kita hamok kamanginang. Sugari dangarong merdalan sentralisasi parhepeng umuki dangar gumi padita di MT Haryono. Dangar dong padita di MT Haryono. Alay jojo duhita adorang sumeluncur sentralisasi parhepeng ni HKBP pesimis. Ay buido HKBP yon inna. Hapi HKBP ibana. Ay mampu do HKBP yon inna. Halay nuaing hamok kamanginang dukon hebang pakubasyoni. Adong padita di persuburan. Di nasumarsinyal di hutamuna. Gebe adong mapaduhatta madokon paditata. Dan padita nami be. Bahasa. Ay rapsudi hita nuaing manuhu pakubasyoni di satu HKBP. Apakah kita pesimis? Ada yang pesimis. Alay adong do madokon lamar si hoho doaw namar Tuhani. Kuparahon nang kamanginang akan natungua do nuaing naroon. Berarti ngagudang didalani hamu akasidalanan. Jala ngagumudang sira di day hamu. Napasikaulaho danak dua kanasi. Sonari maretong-etong maju hamu. Tu dua nuaing hamu kamanginang mangetong-etong. Apalagi molohita halak batak. Iko gudang-gudang ina pinoparon. Yanak konokan. Coba maju molo masuk sudi gebe dokter. Sedia naing Tuhanon indah hita. Masa begitu pak? Alas asitong na hamuak kamanginang gobar do taringot tulau to. Tetapi yang menjadi tujuan utama kita adalah akhir. Bahasa Yesus boy modom diburitan ni parawi. Hapi akasisyen ni, bago mati na mahita. Agu inna. Sugari halak bata kita koto hapa dokonnya lagi. No tunggu dengar sisyen ni Yesus si halak bata. Anggo kang kung genjer kan. Taboto mahalak bata molo panik kan. Upu ngay bano nupungin na nasorong do siya halak bata. Panik do na sida. Aliang go Jesus modom bahasa. Karena masalah ini tidak mempengaruhi dia untuk tujuan. Ay sa sitong na ilo pardalanat tu surugui. Lihat dalam Alkitab,
Cara berpikir itu adalah dari akhir ke depan. Halap bata pe idu dipakai. Siap pudi tujulu. Apostel Paulus pe idu cara berpikirnya. Siap pudi tujulu. Bahasa. Ay ngasa hati tadi sahan. Alay kudalan berpin main. Ay yang go inganat tadi surgu hasonangani ngeredi. Tetapi persoalannya Tuhan. Ikut di laut mau mati. Ayo kan. Anggo hita pangiduatan yang mati mudum mak. Unang mamati naik pesawat. Saduk mati mudum mau Tuhan mulubui. Ima hita om. Arang ko habuna yang akamanginang neng mati mudum. So to ngarung na terpurum rupa ni. Ditiki marjami tau. Adong hala marsita-sita neng mati mudum. Bah. Hapi molta parwahon akasisya ni Kristus Stefanus. Dang dingga permatina. Alay idu di permatini na sangap. Paulus. Dang mati mudumi. Bah. Yohanes Pembaptis dang mati mudum. Sisian ni Yesus sa luhuna. Asing ni si Judas. Angko si Judas na manutulomo doy. Dang adong. Hola si Yohanes do na somate. Marsikor. Karena dia songok kamu. Na tua-tua. Lanisia. Isang ado si Yohanes Lanisia. Asaboha. Memang adong do istilah di talak batak madok jalo mapudesian na tumua. Makana dihatuaon da do si Yohanes manggurito ni ay nga natua-tua aw begi inna nasida. Ala yang si Petrus mati tersilang di banate. Ala yang paduhan ni si Petrus madokon mata mahuaw. Ah, dang cocok kau mati molo ujuk-uluk kudugi jang tutoro matutoro inna. Bah. Parmati na pidipikir huni bana. Habi hita sining tapasiding-siding hamatiat kan. Jala mo hado husukun tu nama tua. Ho pung molo dung mate ho haduan tu dia do ho niku. Berjurohan nama dokon. Atu batu na pirdo ang padita nami ina. Ada dang tu si masut tu pung. Bah, yo rai hamu tu batu na pir ina. Jitu batu na pir do pung. Ido atong sonom mai. Ipa masuk pe ho haduan tu batu na pir. Las do rami si las. Alai ingok ma nengarong nama proyek di si. Tano ponggol niku kan. Tata dari tano ponggol nesu ne pangururanan. Jadi anong hukaron nama batu na pirmi barku teman tu dia hobenon nani. Yeso ni do amang padita. Ido. Yeso nar pilik ma. Tu nanang buih hukaron do manang na tu nasu buih hukar. Atong dia mana su buih hukaron ni surgui atong tu si mama. Jala adong do jamitan di padita padiangan di MT Haryono. Ternyata molo neng jono jolma tu hamatianna ikut terus do hatahonon hatani di mata asa unang mula kibana tu hasomala takku boto monong ni jamita ho padita padiangan di son jal adong doninna sahala ama ala somal ibana mabuka pitu ka kuci sonodo kuci jadi hatuaunna dang bebe makata ibana sindin ibana sono inna babingung ka popar har masukna sini mana kan aro pangidomu bapa inna sono dangar mo mabuto. Ujungnya pitor idokon. Mupe. Ay somal do oman yung kuci. Liyaw kuci ina. Yola dili kuci mati. Jemula tu hasomala. Ala ni dihita na pungulison hamok kadamang dohok dainang. Buasa ikod di luas debata hita mengadupi hamolon. Tidak ada pelaut yang hebat tanpa gelora lautan. Tidak ada itu. Molo mulus-mulus do sude dang pelaut na jagwe. Ay kod dihantam do bitul. Dihantam. Makana dasroha namar hagabipyo. Arung do jolma hagabipihian. Adong hagabipihian. Arung gue kan. Hagabipihian domang. Indo. Adina sernay. Hagabipihian. Jala masa di tarudung. Ho basarang marminggu ho. Ena sholat Kristen do. Daw. Ji. Hagabipi ina. Jadi ang putih bene. Mabedahon hagabipi do Kristen. Tapi Kristen do hagabipi kan. Aliw tibu di bane hagabipi ni. Hamo kadamang dohok dainang molo tapi kirhosongonon. Bahasa ikon adupan hamaonon. Molo tabering si Job. Adong do parsoryon na belgadi ibana Ayub. Dan jika saudara membaca seluruh kitab Ayub, saudara tidak lihat solusi di sana, tidak ada. Dan saudara jangan berpikir bahwasanya setiap masalah itu Tuhan harus langsung kasih solusi. Saya tidak tahu apa saudara telah membaca kitab Ayub. Tetapi di dalam kitab Ayub itu dikatakan
Tidak ada rencanaku yang gagal. Holanido. Asa di botoho dang adong sakapun na sutulus. Sonari ima dok turuham. Tuhan, molo hape na maulon adupaku ikon ingotok kuma dang adong kape sakap muna sutulus. Ay si martanyangi do hita. Oh Tuhan. Oh, songon dihutur Tuhan, hindi hita kan. Songon da dihutur Tuhan. Asiroham. Anggo ditiki parsoryoni hita kamanginang anggo na martanyangi rohani do hita. Rohani. Ale holas sirung nama say badang be rohana madisi. Anggo di namar minggui memang rohani do hita. Haleluya, haleluya, haleluya. Sah di jaya budang haleluya be ngahali susu. Ibu tahamu ruban na hali susu. Apalagi hamak kay nang hati-hati. Icete ko kamu naking rice cooker. Halana, ubaga jeng pinong asamalia kamato. Mulak anong nasida siya noon, nga malibet to. Pikiran na, buru ni Reja ito, sari honon na doon. Neng mabuha idahan, dang masak. Haleluya ron ang kaning risokan, haleluya. Ang gudisi, halisusong naman. Piso ba yung radyo tamu? Ay ma. Jadi sebenarnya hamak kamangin ang sederhana ron mga tusi turpukon. Kerohanian seseorang terlihat ketika dia menghadapi masalah. La paditay. Wahado. Tutudu iba na marsihokot. Manang na gabi. Saruba doho portibyo. Mangadungi song si Pilibig. Jala adong do di irpipite. Molo adong namatian. Sotong adong bina mangadungi song si Pilibig. Ay molo si Pilibig mangadungi botahamu dalan niya. Ala na so iboto. Warna mo ba na mo ina. Dang iboto. Ali molo hita nga taboto. O jupang dah kami sugut. Adung tepe Tuhan. Asiroham asa marsipay dah kami sugut. Pakot hadiriyokku ima. Maka na Petroseulo do halak bata kapalagi molo nga mati na tutuan na sidok be. Unang digulang gajah bahan. Digulang ulo sakota nina. Ala somal doy. Generasi pertama hebat. Tetapi pertanyaannya adalah generasi kedua bagaimana. Boy do hamak kamang na tutuan nami. Jago hamu. Rohani ale paroh kamu yang nak komuna. Holam modik kamu haduan hati-hati. Olo do masa gajah menggulang bahal digulang ulo sakotan muncul persoalan. Molonga membagi arta tarida dudisi rohani romanang nada. Hamu kadamang dohok dainang nani hakolonga di bagasan Yesus Kristus. Terkadang Tuhan itu membimbing kita secara berdinamika. Dang melulu pikir honota aspek positif do pemeliharaan di debata. Terkadang bisa negatif loh. 12 ia nakon, 10 modding negatif kan. Tetapi pertanyaannya, apakah Tuhan tidak memelihara jika aku menghadapi masa-masa sulit ini? Walaupun Ayub sudah sering majamitai jolma, pasabar roham buruk, pasabar roham mamang, indah si Ayub. Si Job. Tetapi ketika dia menghadapi masalah, apa yang terjadi? Ido gimana? Bahasa kepala tubuh auto portibion ini gimana? Dan lihat baik-baik. Jika kita sampai dibawa kepada persoalan yang terbesar, sebenarnya titik nol itu adalah bagian di mana Tuhan merekonstruksi kembali. Paturehom musik. Buhado sebenarnya pangatusyo tataringok tu di bata. Apakah akan semakin mencintai Tuhan ataukah ay wahado Tuhan? Hamo kadamang dohok dainang nani hakolonga di bagasan Yesus Kristus. Molo nakaning di epistel tay taparohahon gabi dapat hita ma sa dapat dohan na sederhana songonon. Don't trouble the trouble you, trouble you. Artinya, don't trouble the trouble. If you trouble the trouble will trouble you. Jangan engkau mempersoalkan persoalan. Jika engkau mempersoalkan persoalan itu kan mempersoalkan engkau. Sarupa may doho alak bata kan mula bata atar jeguro. Molo hita halak bata kau nak kamanginang diakuiro. Maka na nakaning holat taparwahon nakaning adung do didok diturpuk taon dukod di pasohot haba-habai
Mardema galubangi ditugi humman nasida tumuara lomoni rohan nasida. Ini dipakai oleh orang Batak. Saha ni sulu, saha matu bottean. Kan itu kan? Ay mulodang saha solu itu bottean berarti mau bau. Mau bau. Ali taruh ku matu 3 ras ate, gebi madili nasing kan. Saya saha ma tu bottean di 3 ras indah kan. Api adung ku bottean na asing di 3 ras. Ba mau bau betul. Artinya HP iko saha do tu sabulon itu diteh. Iko martukok sere do akan inang natutua. Jadi adong do sahala na matua di sada huta. Ay guarna pinonglan siya kan ikon boy do orohana. Ala calo padita do piau hati hai di hutai. Martukok may bana sonon. Baru di tempat to. Di berengau itu rumah tukoton. Isi do ho inna. Ala na matuon. Itu ilusin atoropi. Calo padita diopung, calo padita. Oh, capen inna. Guarna pinama tua kan. Napaduahon. Ibereng musik kau, hulu je. Ise doh, inna musik. Banyalusan. Capen upung, capen. Oh, capen inna. Atar borak suara. Patulu halihon, roiba namar tukot. Anggona tong. Kupikiri, dia nama cara asabu diingo inang na tua-tua naon. Holan neng roh ibana terhusukun ise doa opung niku Petor dia lusibana capin ninna ay molosongoni terus akan menginang. Kenapa mama tidak kenal aku lagi inna kasahit doi buasa dang tapak kibisuk ay galubang dusudiyon akan menginang setaripu holan masalah finansial masalah perkeluarga udah peubelga galubang dusudi. Apakah kita akan tenggelam? Apakah kita akan fokus dengan tujuan? Ido na rumikot. Ay suadong natuk manirak kita senasi ni rohani di bata. Ala nido na yang marhiti turpuk ta sadarion di jo mahita asa terus hita lamar sihot di labuk do hape Tuhani. Adong do hape sakap nauli na naing patuluhonon na tuaw nang pe ikom mamulus akarura lingguman ni hamatea naw alay dang babiyaraw. Buasa tukokmu ido mangapuliao. Jadi ima tukok ni nama tu nakani isya doho inna. Ima mangapuliao. Gabi apulah. Naparpudi saha di hamok kadamang doho dainam. Apa itu Kristen? Kristen itu bukan hanya pengikut Kristus semata, tetapi Kristen itu adalah beriman, berpengharapan dan penuh dengan kasih. Itu Kristen. Landasan iman adalah firman Tuhan. Landasan berpengharapan adalah iman. Dan kasih adalah kesaksian dan respon iman yang berpengharapan. Dapat ternengok. Landasan iman firman Tuhan. Landasan pengharapan iman. Kasih adalah kesaksian dan respon iman yang berpengharapan. Jalalos ido ulau ni huriai koinonia marturia doh dia kuni. Tidak bisa berjalan sendiri. Tetapi harus koinonia yang bermarturia dan berdiakoni. Ay urusanmu dia, orang dewan koinonia dang bui songoni. Rap lu hita merangkul. Alanggon pos dorohaku. Molodung mulak hita anong sianon manang nasongon dia pegalubangi pulta pebani may sepeda motor mi terdoko kamu ma ay jamita nak kengpo. Ay komonang do ikomonang. Baso tung tidak ko kamu sepeda motor mune itabrak puso musik dangarang bipakyum mu. Ala ni mo hati-hati kan. Omma hidon halak batakon. Oh bunak ka manginang rimasiya di. Dangarung jol mana so para hati-hati. Hali hati-hati. Adong dua terminologi yang berbeda. Adong do sahik ni jol ma para hati-hati. Adong do sahik ni jol ma par roha-roha. Beda dikat. Beda do para hati-hati, beda par roha-roha. Angko para hati-hati, inna. Iya kan? Molo par roha-roha sisik bon. Ali asing diincar. Ima par roha-roha. Jelek kusyuba tu dui. Ido ubahin na terbukti do HP ternyata kualitasnya haporsyotei. Molo du korodo akka haporsoni. Tadok mamoleati tu Tuhan. Molo pero haporsuhono moleati madiho. Ala dianggap podo piau bui mamorsano. Halak na haposa dinotik. Haposa dui dinagurang. Manangisin na giduk dinotik.
geduk maibana dinagula. Tuhatama mamasu-masu hamu. Amin martanya kita. Mauliati ma Tuhan didinggan di basam. Di papocor rohanami. Asa dada hapik galubangi Tuhan. Nagabi persoalan do balga. Alai diri nami do. Mernida sabulo di todi nami. Alani Tuhan pos rohanami urupomu dohami asa tari persahat hami rodi uju. Asa hunakuhi hami dulu ki. Asa sahat hami Tuhan tunapi neradim. Nang pe ikum mamulus rura pertangisano kami. Nang pe Tuhan ikon marukil hami. Bicad di hajol maun namiod depe hami di portibion. Halani Tuhan molo pe ikon burhat hami mamulus si buluson nami. Di dia pe hami Tuhan radido hami. Ala nong hodongan nami. Tungho ma Tuhan na mangapuli rohani ruas ni huriam na tongo di bagasan parukilon na. Tuko ma Tuhan na madaw ni ruas ni huriam na tongo di bagasan parsahiton na. Jala tuko ma Tuhan na mamasu-masu na mangalihon gadyang ni umur. Diha ruas ni huriam na marulang tahun kelahiran. Suang-soni ng ulang tahun perkawinan. Hasa marsangap po Tuhan marhiti saluhu na nahuula hamyon. Lam taba Tuhan umur nami, loas ma Tuhan, lam khotma tua nami. Asa unang lam taba Tuhan umur nami, alay lam moru haprosyon nami. Saha di homa Tuhan hami, mangulu nang mati pihami, di bagasan hodo hami toto. Amin. Tapuji ma Tuhatta. Marhiti edita sen buku ede nomor 504 ayat sada dohot udutna laus disom mahita papungu pilihan dapat duahon. Di dalam
Alede bata amanami na di banua gijang. Hodo harorani saluhut silehon lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon budi tonga-tonga di huriam dohot di portibio. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang di silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarno, say ro maharajon, say saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap ari. Se sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan na merdosa Tuhan. Unak kami tugi hutu pamujunan, palua mahami sian pangaku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamina tutodim. Shalom horasma dihita. Horas sa manginang na pinahingot tuita salhud na dung sipul hita marsijalangan adong dope sihobasatta siulota dingananon pinangido asa masuk mamusehitan non melodung keluar ima pangapulion tuhita salhud ruas boleh mak horas.